selamat. Apa aja? Marmet. Oke, masih kayak pengantin lagunya Pak Maning Teh. Apa aja? Marmet. Masih kangen wong kene lagunya apa aja? Udalan. Rebutan lanang. Bagian direbut. Kanggo sapa kang laka arane? Hah? Anak Blok M, joget ya. Rebutan lanang yer, lumayan. Angge Blok M, angge bocah nom. Ayo masih kangge majikan, maidalan oh. Angge tuan rumah, pengantinnya kedih, mangga. Angge anak-anak Blok M, mangga. Masih dibikis gue yang punya lagu aja.
heboh